O Rydaman, yr holl ffordd I Downing Street. Do, mae tarian di bod ar dipyn o daith yn hyrwyddo hawliau I bobl ifanc, a hynny fel un o lis-genhadon gwobr di-Caeredin. Gyda Llywodraeth newydd yn rhif 10 ers dechrau'r haf, mae'n un o 2,000 o bobl ifanc sy'n galw ar syrchu ystafau I gymryd sylw o hawliau'r to Iau. Pedwar peth yn benodol costau byw, prisiau tai y gwasanaeth iechyd ac iechyd meddwl. Fi'n byw yn cymuned lyflu, mae pobl, ond fi wedi bod yma am 18 blynedd, a fi wedi gweld y dirywiad yn y cymuned, yn y 4 pwynt. Mae costau byw, mae rhaid I pobl yn y cymuned symud I ffwrdd er mwyn cael bywyd. Mae stwff yn cael lawr, gig, mae iechyd meddwl sy'n cysylltiedig. Maen nhw gyd yn cysylltiedig, so maen nhw'n profi bod rhywbeth yn bod. Mae eisiau newid. Yn ôl tarian, mae yna ormod o sylw'n cael ei rhoi I bobl hŷn. Mae dan nhw'r llais, mae dan nhw'r profiadon. Sdim dan I nhw. Ac roedd y profiad o ddod â'i pryderon mewn llythyr I garreg drws cartref y prif weinidog yn un fyth gofiadwy. Chi'n gweld ar y teledu y pobl yma sy'n sefyll yna, a ni fel, fi wedi bod fyna. O'n i wedi gweld Larry, o'n i wedi cymryd cwbl o selfies dydw fe. Profiad unigryw iawn, sdim lot o bobl, dim ond 3, o'n i wedi cael ei dewis, ond mwyn yn mynd I aros yn y cof. Gwrando, ond yn bwysicach felly, gweithredu. Dyna brif neges bobl ifanc i'r Llywodraeth newydd.